Kothin Chibor Dan Buddho dhormoni kaisa ter. Buddho dhormoni lukurok bisi brum brumno kwrwi lukurokni bisingo dan khlaimani nukjago, abono kitingwi kaisa panda bo songsao. Bisi brum brumni kahai taklai bisio bo Kanchanpurni Jambujib Buddho Viharo songchakha a pandano. Songchajakha 51 bisi Kothin Chibor salter. Chibor Dan pandano kitingwi Jambujib Buddho Viharo committee ni bwkhaktwi thwi rimani panda bo songchajakha. A sak tharwi thwi rimani pandao khorok 64 sak tharwi thwi rimani bo nukjakha. Abono karwi bo cherairokni bisingo at batailaimunni panda bo songchajakmani nukjakha. Haste tei phatar hasteni dal bidal thaini Buddho dhormoni naikolnairok phai manjak phaikha pandao. Sangrong salni phungo kaisa pandani bisingtwi Buddho dhormoni bana tisa laikha. Diporni damnwini simi Kothin Chibor Dan ter songcha laikha. এটা বিশ্বশান্তির কামনার্থে শ্রীরামপুর জম্বুদ্বীপ বৌদ্ধ বিহার জগতের সকল প্রাণী এবং বিশ্বশান্তির স্বার্থে আমরা এই 3 মাস বেশি বসবাসের পরে আমরা প্রত্যেক বিহারে এই কঠিন চীবর দান মূল উৎসবটা আমরা করি। এই অঙ্গ হিসেবে আমরা রক্তদান শিবির করেছি, বসে আঁকো প্রতিযোগিতা করেছি এবং আজকে মহতী কঠিন চীবর দান উৎসব। এখানে অনেক মংরা এসছেন বিভিন্ন দিক থেকে, অনেক আমাদের অতিথিবৃন্দরা আছেন, গায়ক গায়িকা এবং অনেক যারা এই ধর্ম পিপাসু এবং জাতি ধর্ম নির্বিশেষে সবাই এসে আমাদের সহযোগিতা করছেন। শ্রীরামপুরে স্থিত জম্বুদ্বীপ বৌদ্ধ বিহার, উনি হচ্ছেন এই জম্বুদ্বীপ বৌদ্ধ বিহার কঠিন চীবর দানের সভাপতি শ্রদ্ধেয় অশোক বড়ুয়া মহাশয়। কততম কঠিন চীবর দান? 51তম, 51তম। Kothin Chibor Dan terno kitingwi sangrong salo Jambujib Buddho Viharo mombati mwswngmani bo nukjakha. Aboni ulono quiz batailaimung bo songchajakha. Tei batailaimungni ulo kwplai wngnairokni bisingo sokat bagwi rwjakha. Bureau Report, Kokkhorang.